hag a oa deus gwengat. Pa in gavet en orian giz kapusin, e oa dija e vreur a oa kapusin, d'an tad Eugène, deus gwengam. Hag unan en doa goat dignan e evinou, an tad ivon, hag e baze zarmounioù e strakin traoù, hag a ben a fin. Bon, ebe, lavaret er, mate eviche gwelloc'h dit mon ele hal, setu bekaset neuze da giz aluzenner, o monier evit pesketerien an Douarnenez, Terre-Neuve. Setu en eus gred an draze e tre a blavez, tregon a daougen, hag e war ur vag ospital. En eus savet a radio evit ar pesketerien, evit modef e kellou, deus pez abasian traoù. Me, dreistol, en eus ket e annet da skei, war a re a oa kablus de stad truezus ar vardolodet barz ar bagouze. Ha da ganta oa an armatourien, eurvez e lavare, sklaverien in war ar bagou, hag ar emañ oa bez oa sot, o kled, atav, memez rimadel. Peg e lavaren a re zo gwasor, o labour zo gwasor, evit a re a zo er galeoù. Hag ben a fin dre force, huchal, ebe lavaret, gant e apenou bras ar gapusinet. Allez, gwelloc'h e dit mon ele hal. Setu bekaset, hag me en eo a skrivet memesta, e galek, en eo a skrivet avec les pêcheurs de morue de Terre-Neuve et du Groenland, e blavez c'hwec'h a tregont, ha da houde ne e pa boa ket areken, avec les bagnards de la mer. Hag e pa in gavet e Bombay a Calcutta extra vita. Enfin, extra. O vele penans, a miser, a vehe bazavrouz. Hag evel, neus gret memestra, e neus gret filmou, pa oa deut evit diskouez d'an dut, e pestat, oa penans ar broioù-se. Hag en eus meur a film a zo, hag unan a zo a navezet a zo a l'assaut de la jungle. Mais skriva re memesta e brezon ne gaz ket skriva a reio barz ar vuez kristen hag e blavez daou a daougen e teuio pe e penans e rosko hag e fin e vuez e peta e gwengam. E vreur, an tad Eugène oa diam ankor. Hag oa en o riant pa in gavet an tad medar. Oa deja an avezet. Peguir en oa savet evit an dre de urs, justamant, kentelioù sant francez. Evit eulia, evit ma elche an dud, eulia o religioù an drez ar kentelioù sant francez. Hag blavez seiz war nugen, blavez daou a tregont, kentelioù sant francez a deio da vea ar vuez kristen. Hag just ur gir a daoude penans evit tad ivon a raok a eo a begret da hunta ye abe Pierre a besketerien. Unaik eo a peu près memez stum den. Setu e blavez daou a tregont. Setu neuze penans setu an tri kapusin a gav. Hag eurvez neuze in gaet e don Robert Mission e Centurien e Brogerne. Hag persoun rosko deud da velet ar gapusinet en orian da lavaret. Eurvez kouan rosko a pez o bet gwechal beteg a revolution pez o bet gouen rosko a zo vont da vez a gwerzet d'ar gomunistet. Vadoue. Hag e oa, ar gomunistet e oa mer Douarnenez da poent-se e oa flanchek. Hag en oa c'hoant prena penans penans kouan gwengam. Setu, non, Roscoe, kouan Roscoe. Setu, e don are Fulgence hag an tad medar e Centurion, hag e goulennet i gant ar c'hlorer dans en auto, kas aneo da Roscoe, da velet e pestat, a penans oa neuze
Kouan Roscoe. C'est une niet. So a mis Sebrel pe mis Mai. Hag an ini, a verze o ar famil vras peta Roscoe. Et no a prenet pegur a be gwerzet var l'er a révolution hag unan do a prenet e fin oa Danielou, pas goude a révolution. Mais ahe no a ranke gwerza peguir no a isum achan. Sais-tu, gret d'affaires gant a penons gret d'affaires neuze et gant a famille Danielou a prenet Kouen Roscoe, hag en gavet et miskouere c'hwer a tregont, dilojet deus an orian. Sais-tu, en gavet un nebeut a emain, deus an orian, n'avez en ket neot, mais emañ zo an tad medar. Voilà. Ta du gène sur roller emañ. Non, pas emañ, ta du gène. Hag penons bon, in gavet ahe, bon, labourioù d'ober, ar chapel oa kwezet, ar c'hloast oa ket, setu de savet tout an draze. Mais penons Kouen Roscoe a zo an avezet, setu a oa da poent pas en in gavet. Mais penons Kouen Roscoe zo an avezet evit ar vezen fies. Kleed o peus kozeal deus ar vezen fies. Hag voilà. Ar vezen fies a oa kosa gwezen fies a oa ebreiz. Lo da lavare sur all ar ebe fouret gant ar gapusinet pin in gavet aze